Hi guys, it's Samia. So background ya lero ndia za mathanyula kwa anthu amene simudziwa kuti mathanyula ndi chani. Mathanyula ndi munthu yemwe amagonana ndi gender yake yomwe. For example, ineyo kumagonana ndi atsikana anzanga kapena kupanga chibwezi ndi atsikana anzanga ndikuti ineyo ndine mathanyula. Yeah. So pakukapidwa nkhani nditwere paja tonse apa tikudza zoti panopa president wa ku America is Donald Trump. Nde Donald Trump akubweretsa ndithu ma-laws yake izi sakuzifuna as a president, izi sakuzifuna as a president, akuyankhula zambirimbiri. Yeah, ndeno topic ili pano ndiya nkhani za mathanyulazi zomwe wanena Donald Trump. Komano tisanayambe akuti kaya kumalawi kunoku kuli oyimba wina wake otchuka ati kaya olemera ati oyimba ameneyu wamuna ati oyimba ameneyu anapita pa TikTok ndikumpanga text nyamata wina wake kuti agonane naye apange uthanyula. Ndi ati oyimba ameneyu anamuza nyamatayo kuti amupatsa 100,000 ndi nyamatayo ndithu anakana. Let me show you this video guys. Okay? Kwa nkolemera ati mwana chipande bwani kuchindeko malaundi awiri ndikupasa 100,000 konde namukhazola namuza kuti guys sine gay please abeg sine gay nangona kukhala kuti mawanga awa ndi achikazi kapena look my face kapena body langa sine gay ati serious namuza kuti yes ati pano pauli kuti namuza kuti ndiri kulongwe ndiri kuti ati ayi neso ndiri kulongwe pa best story ndakuti Jesus Christ. Koma iwe ndipo imba ochoka kuno kumalawi guys. Koma my neighbors text me ku inbox kwanga. Ati tikanyengane and basi wani agent 100,000. 100,000 ndikachani. Ndipo iwe. Groceries kungopita mu shop groceries. 100,000 ndo panopa kugula zinthu 4. Iwe jumba ya 100 kwaje yosazaza. Juma 100,000 zinthu za 100,000 panopa. Koma woimba wena guys amafuna zinthu yakulisa pambaya. Namuza kuti sine gay. So video ndimeneyo I don't know kuimba wake ndani cause ineyo I don't know anyone yemwe oyimba yemwe amapanga za mathanyula unless kuti mathanyula anthu amapanga kumana anthu amazibisa ndi I don't know. Komano this is what I can say. Munthu kaya ndi otchuka kaya ndi osatchuka, munthu akupanga text ku inbox kwako kaya mufuna mupakulane ndi mwakanana, I think za ku inbox zitha ku inbox komweko. Sibwino mabwera pagulu pano kumati idetu ena aketu amandifusira ndenda wakana yatu wakuti amatiti pange mathanyula ndenda mukana. I don't think that's good, that's not okay at all. Zaku privacy zitha ku privacy komweko sibwino malowa malive basi kumati this and that. I don't think that's cool. Okay, so let's continue. Ndiyeno ma Facebook mu anthu akumatenga mapicha electrazi nokumuphatikizira like Donald Trump together ndi electrazi akuti kaya Donald Trump zama gays zama lesbian waletsa. Komano I'm here to tell you what Donald Trump said. Osati zomwe anthu angopeka. Donald Trump waena zokuti there's only two gender. Pali a man and a female. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Ndiye Donald Trump waletsa zama transgender. Jufa pala anthu ena anabadwa transgender ndi munthu yemwe anabadwa, for example ineyo ndine Tamia, I'm a woman, alese matozo ndine woman. Nde ineyo I can be a man by saying kuti ineyo I'm a trans man. Mamvetsa amenepo? A trans woman ndi munthu amene anabadwa wamuna komano ozipanga transfer ku gender ina. That's why they are called trans man, trans woman. Ne Donald Trump akuti izizi zithe nde waletsa kupanga promote zinthu za trans transgender waletsa chifukwa ku America even ku school kuli mabuku ndi tophunzitsana zinthu za transgender.
Yeah, ku America amachirona zokuti you can be whoever you want to be. Ka you are a man amati you can be a woman. Ka you are a woman amati you can be a man. Nde zimene ezi Donald Trump wadani kodi waletsa. Komanso chinanso no Donald Trump wanena zokuti wina aliyense iwe ndiwe mamuna eti iwe ndiwe mamuna nkukupeza kupanga claim kuti iwe you are a woman udzimangidwa, you gonna be arrested. That's what Donald Trump said. Komano Donald Trump sanena zokuti magay kapena ndiwe lesbian nde kuti udzimangidwa kapena nde kuti anthu ambe kugenda, like that's not what Donald Trump said. Donald Trump waletsa za trans, I'm a trans man, I'm a trans this and that. Osati zomwe anthu ambiri kupanga post pa ma Facebook. Yeah, so I'm just here to explain what is happening. I'm not here to support whatever. Support this and that. No, I'm not trying to support anything. Pano maina khani limene urani kodi ikukhalira. Tunde that is what is happening. Ndeno ku America kulino anthu okonda zopempherazi chanchana amamuza Donald Trump unena zokuti they should forgive ma transgender awaloleze kuti anthu adzikhala ma transgender. Let me show you a video. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and meatpacking plants, who wash the dishes after we eat in restaurants and work the night shifts in hospitals, they may not be citizens or have the proper documentation, but the vast majority of immigrants are not criminals. They pay taxes and are good neighbors. They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, wadara, and temples. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities whose children fear that their parents will be taken away, and that you help those who are fleeing war zones and persecution in their own lands to find compassion. So zomwe zikuchitika ndi zimenezo. Komano ineyo, I'll be reading your comments. Tell me, what do you think about this? Do you think Donald Trump is right? Kapena Donald Trump is killing people's freedom? Sindikapo mawali wose fandika ikanthu adziracho kakubhakira pajana also ndiwe na matanyula. This and that. I'm not saying anything. So I'll be reading your comments, guys, and thank you so much for watching. I love you guys so much. Aba ndindika kukakula.